Wel, noswaith dda i chi gyd, a chroeso cynnes i'n hoedfa ni heno, croeso arbennig, fi'n gweld sawl un yn ymweld â ni, mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi yma, gobeithio newch chi deimlo'n gartrefol yn ein plith ni, a gobeithio gewch chi fendith hefyd wrth i ni geisio'r arglwydd gyda'n gilydd a'i addoli yma. Gai gymryd cyfle i ddiolch mae llawer o ddiolchiadau, mae llawer yn ein plith ni di wneud pob math o bethau dros y mis diwetha. Diolch i chi. Na ddim dechrau enwi pawb. Diolch heddi i'r rai ni wedi cael cinio a parti bach dyn gilydd. Mae eisiau diolch i'r rai fi oedd yn paratoi'r bwyd. Diolch arbennig i Leri am gyd-drefnu pethau. Diolch i Nia a'r teulu am y crackers. A diolch i Gwydion am y gemau. Ond diolch i bawb nath helpu mewn gwahanol ffyrdd. Wedyn, jyst i nodi, mae yna oedfa gyda ni yma bore fori am 10 i ddathlu genedigaeth ein gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac yna ar ôl hynny, bydd dim cyfarfodydd gennym ni yn ystod yr wythnos, byddwn ni ddim yn cwrdd eto fel eglwys tan Sul nesa. Sul nesa fydd yna 2 oedfa ar un amser ag arfer, 10 a 5, a'r rheini dan ofal Gwydion. Wel, chi wedi dewis noson braf i ymuno gyda ni, achos dyma yw ein oedfa Carol-oki. Nawr, os ych chi ddim yn gwybod hynny cyn dod, peidiwch panico, achos chi ddim yn mynd i orfod dod lan a gafel mewn meicroffon a canu unawd. Nid dyna yw pwynt yr Carol-oki. Pwynt yr oedfa yma yw, yn ystod y mis, i fi yn cael y fraint o ddewis y carolau ni'n canu. Ac fi wrth y modd yn cael dewis o wythnos i wythnos pethau sy'n cyd-fynd gyda yr adrannau ni'n edrych arnyn nhw yn y Beibl. Ond fi'n ymwybodol, falle bod yna garolau i ni ddim wedi canu, a chi trwy'r mis di bod fel, come on, dewis 57, Emyr, please. A chi ddim wedi cael y garol chi eisiau i ni ganu fel cynulleidfa. Felly heno yw eich cyfle chi. Byddwn ni yn agor y llawr, gewch chi naill ai weiddi allan rhif. Os chi yn teimlo'n hyderus, byddai fe'n gret i chi roi llawlan gyntaf neu beth bynnag a dod i esbonio pam bod chi wedi dewis. Dim rhaid chi ganu ond gewch chi esbonio pam bod y carolau neu'r garol yna mor werthfawr i chi. Mae ambell un arall hefyd mynd i rannu rhyw eitem gwahanol, ond os oes rhywun eisiau dod ymlaen yn ystod yr oedfa i wneud darlleniad, os oes yna rhyw ddarlleniad ni ddim wedi cael yn ystod y mis a chi wir wedi eisiau clywed y geiriau yna'n cael ei darllen ac eisiau esbonio pan bod y ran yna o'r hanes yn werthfawr i chi, bydda hynny'n gret hefyd. Felly heno yn gyfle i ni i annog ein gilydd a bendithio ein gilydd wrth addoli Duw. Wel, cyn i ni fynd ymlaen, na i weddio, o'n i gyflwyno'n hunan i'r arglwydd. O Dduw ein tad, a thad ein harglwydd Iesu Grist, i ni yn diolch i ti nawr, am gyfle i ddod ynghyd i dy addoli di. I ni'n diolch i ti am y Nadolig, i ni'n diolch i ti am yr gair sydd gennym ni, dy air di, yr hanes yna wedi ei gofnodi. A ni'n diolch am y carolau sydd gennym ni i'w canu. Carolau sydd yn rhoi y gwirionedd i ni mewn ffordd mor gofiadwy a hyfryd. Ac arglwydd ni'n gweddio nawr, wneud i ddod yn agos ato ni, wneud i siarad â ni, ac i enwir y byddwn ni yn ymwybodol bod ti yma gyda ni, wrth i ni addoli gyda'n gilydd. Am ein bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Reit, pwy fydd yn hoffi dewis Carol i ni i ddechrau? David Wyn, chi eisiau dod ymlaen neu chi just... Awn i Fethlem bawb. Na i dreol ffynu fe'n gloi. Rhif 10. Os yna reswm pam chi wedi dewis hwnna, David Wyn? Wel, 5 mlynedd yn ôl, roeddwn i'n byw yn Israel. Ie. Ac yn studio yn y Prifysgol Hebraeg heno. Ac un dydd es i'n Bethlehem jyst i weld y lle cafodd Iesu Grist a'i enni.
Braint. Diolch David Wen. Wel, rhif 10 te awn i Fethlem bawb dan ganu. Neidio dawnsio a dyfyru. I gael gweld ein prynwr caredig, aned heddiw, ddydd nadolig. Na ni sefyll i ganu. David Wen, dewis da i'n dechrau ni off. Os rhywun eisiau dewis yn Carol nesa ni? Rhian, dewch chi ymlaen. Ond y lot o hoff garolau, ond oedd hwn wedi taro fi lenni. Ni wedi bod yn clywed lot ar y Sul am yr amser perffaith i Grist i gyrraedd, yn dod e, fel oedd y byd wedi bod yn edrych mlaen ers canrifoedd i Grist i gael ei eni. Ac yn yr emyn yma, i ni'n cael clywed am y cyffro yn y nefoedd. Felly bod nhw hefyd wedi bod yn amser am aros i'r amser perffaith yma i ddod, pryd oedd Crist yn cael dod i'r byd. Ac mae'r bendill cyntaf yn dweud, wele fi yn dyfod llefau'r meichiau gwyw, so'r meichiau yw Iesu. So fel se Iesu hun yn gweiddi, gret, dyma'r amser i fi gael dod i'r byd. Ac mae'n gweiddi gymaint, mae'r atsain yn dod nôl o Creigiau Salem, wele'n dod mae Duw. Gad anfeidrol fawredd, nef yn awr, ar y welon cariad, brysiau barthau'r llawr. Ac yna yn yr ail bennill, i ni'n cael cyffro yr angylion. Par yw fwyn beroriaeth, dreiddiau trwy yn en, par yw waredigaeth, heddiw ddaeth i ben. Miloedd o angylion, yno'n seinio sydd, ganwyd y Meseia, heddiw daeth y dydd, sy'n atgoffa'n Johannes y Bugeiliaid, lle oedd yn hoffi'r bit yma'n dweud ac yn ddisymwyth oedd gyda'r angel liaws o lun efol. Fel tase'r angylion ddim wedi gallu aros yn ôl, ond nhw mor gyffroes bod nhw yn seithi allan o'r nefoedd ac am ganu mawl. Ac trydydd pennill eto yn mynd ar yr un ffurf, draw y meisydd Bethlem, clywch y nefol gór, o mor ber ei hanthem i'r anfeidrol iôr. Ac yna ni cael rhywbeth bach yn wahanol. Diafol ei angylion, saif o'i gylch yn syn, gan grenedig sibrwd, och, pa beth yw hyn, sydd yn atgoffa ni o geiriau'n effesiaid sydd yn dweud bod yn frwydr yn y nefolion leoedd, yn gywe.
bod hydnod Satan wedi cael sioc bod yr amser wedi dod. Ac yna mae'r pedwerydd pennill yn edrych arno ni ar y ddeiar ac yn edrych ar llawnder yr rhoddion y mae Duw yn rhoi i ni. Dyma'r holl alluog heddiw i ni'n frawd. Dyma holl drysorau diwdod yn y cnawd. Moroedd rhad drwy Caerdydd, lanwodd dros y llawr. Perlau gwlad gogoniant, ynddo ddaeth i lawr. Bod rhoddion Duw yn fwy na digon. Falle bod ni'n gallu bod yn bach yn stingy gyda'n rhoddion Nadolig. Ond Duw ddim yn stingy o gwbl gyda'r rhoddion mae e'n rhoi i ni. Rhif 63. Diolch Rhian. Pwy nesaf? So ni eisiau dod ymlaen, neu rwy'n eisiau dewis Carol arall? Diolch i ti, Catrin. Y Carol fi di dewis, falle bod e'n emyn Carol, beth yw'r gwahaniaeth rhwngddyn nhw, mae'n anodd gwybod weithiau. Ond rhif 30, Hosanna, Halleluia. Mae'n emyn hyfryd achos mae'n ffocysu ar Iesu Grist ei hun, ar berson Iesu Grist. A mae'r emynydd yn cael ei lenwi a llawenydd wrth feddwl am y person yma sydd wedi dod. Mae'r emyn yn nodedig falle, mae'n defnyddio'r gair brawd, mae hwnna'n codi rhyw 8 gwaith yn yr emyn, a mae'r emynydd jyst yn ymhyfrydu yn yr un yma sydd wedi dod ac sy'n ffyddlon, yn agos ato ni fel brawd, beth bynnag sut i ni'n teimlo, p'un bod ni'n teimlo'n wan, p'un bod ni'n teimlo dan orthrwm, os ni'n teimlo bod ni'n mewn brwydr, mae'r un yma yn addo bod yn agos ato ni. A mae'n gorffen gyda'r Hosanna, Halleluia, bod ni'n cael bod gyda fe, yn un gyda fe yn y nef, bod wedi dod i ennill maddeiant i ni ac i paratoi ffordd i ni i fynd i'r nef. Y rheswm wedi dewis yn ein grwpiau tai ni, yn yr misoedd diwethaf, ni wedi bod yn edrych ar lyfr Enjoying God, ac yn ddiweddar ddaeth Ceri Thomas i siarad ar
paned a sgwrs, cwr gwragedd, a nath hi ddewis yr un thema o ydyn ni'n hyfrydu ac yn mwynhau Duw. A mae'r amser nadolig yn hyfryd, a ni'n mwynhau cymaint o bethau amser y nadolig, ond oedd e'n taro fi, ta beth sy'n mynd i wneud y nadolig yma wir yn hapus yw bod ni'n gweld mwy o Iesu Grist. Nes i ystyried, os o'n i bai bod e'n false advertising, bydde fi wedi dewis emyn arall, emyn 174, a na i ddarllen hwnna hefyd i chi. Mae'r Iesu yn fwy na'i roddion, mae ef yn fwy na'i ras, yn fwy na'i holl weithredoedd o fewn ac o'r tu mas. Pob ffydd a dawn a ffurdeb, mi lef amdanynt hwy, ond arno'i hun yn wastad edrychau'n llawer mwy. Gweld wyneb fe anwylid, wnai'n henaid lawenhau, trwy'r cwbl ges i eto, neu fyth gaf ei fwynhau. Pan elont hwy yn eisiau, pan bydda fi yn drist, tra caffwyf weled wyneb siriolaf Iesu Grist. A dyna'n ngweddiau'n ymuniad i yn y dolyg yma yw cawn ni weld wyneb Iesu Grist. Rwy'n arall, rwy'n di dewis rhywbeth, neu di dod ar rhywbeth i'w rannu. Wel, na i alw ar dad i ddod yma, mae e wastad efo rhywbeth i ddweud.
Dydy fel chi'n... Mae'r garol sydd gen i, dwi ddim yn y llyfrau, dwi ddim gyda chi, fi'n gwybod, ond dwi ddim yn y llyfr sydd gyda chi. A byddwch chi, rhan fwy o'ch chi, fi'n siŵr ddim y gyfarwydd ar garol o gwbl. Oherwydd mae'n rhywbeth wedi cael ei atgyfodi gen i eleni mewn gwirionedd. Dyn o'r enw Edward Parry o Lansanan. Fe aned 3 chanrif yn ôl ym 1723. Ac mae o Lansanan yn yw'n weddol agos i dre Dimbych a dod yn un o arloeswyr y Methodistiaid, y diwygiad Methodistaidd yn yr ardaloedd yna. A roedd e hefyd yn barddoni ac yn sgwennu antiliwtiau, roedd yn ffrindiau mawr gyda yr antiliwtiwr enwog Twm o'r Nant. Ac roedd yn sgwennu rai emynau. Fe gyhoeddwyd rhyw 20 ohonyn nhw fan hyn o fan draw. Gallai byth y dweud bod yn un o emynwyr mwyaf Cymru, y dweud y lleia, a'n wastad iawn yw i waith, ond mae yna un emyn, fydd rhan fwy na chi'n gyfarwydd ag mae'n debyg, Caned Nef a Deiar Lawr Fegaid Ffynon. A mae'r emyn yna, neu 2 bennill yna i waith, wedi dod yn boblogaidd ar hyd y canrifoedd, oddi ar hynny. Ac o'n i yn y grŵp sydd yn cwrdd dros Zoom ar nos Iau yn edrych ar yr emyn yna yn gynharach eleni achos bod e'n edrych am lwyddiant i enni fe. A dyma rhywun yn cysylltu yn ddiweddar i ofyn, oedd na, achos bod e'n edrych am lwyddiant i enni, oedd na garol neu emyn addas at y Nadolig gan Edward Parry. Wel, o'n i ddim yn siŵr, o'n i si edrych ar y penillion. A fel mae'n digwydd, roedd na emyn ganddo fe am ddiwdod Crist. A nifer o'r penillion yn rhai addas iawn at y Nadolig. Ydyn nhw ar y sgrin? Ydyn, mae'r pennill gyntaf na beth bynnag. A fe welwch chi, fel mae'n digwydd, bod yna dinc y Vicar Pritchard yn y penillion yma. Yn debyg iawn mewn gwirionedd i un o'r penillion ni wedi canu gan y Vicar yn Blarod sy'n sôn am Mair yn dala y baban Iesu, yr un sydd yn dala'r byd. Carolwr arall yn sôn bod Crist yn dala'r byd mewn beidi, meddwl carolwr arall. Am fe gawn ni hynny mewn sawl un o'r penillion. Wel, mae'r emyn gyfan yn rhyw 11 o benillion i gyd. A wrth edrych trwyddyn nhw, dim pob pennill cystal ei gilydd, ond fe ddiwyses i 5 o benillion oedd yn addas iawn o'n i'n meddwl ar thema y Nadolig a dweud y digon trawiadol yn rhai o'r penillion beth bynnag. Fel ych chi'n gweld, mae'n dechrau o ryfedd yw gweld Duw yn ddyn a dyn yn ddiw. Gweld Duw Jehova yma'n llon yn faban bach yn signo bron. Jehova, wrth gwrs yr enw sanctaidd cyfrin ar ddiw, pwy o Duw i hun a Yahweh. Yr un oedd yn gallu dweud ydwyf ar hwn ydwyf. Mae Yahweh yn gallu cael ei gyfieithu gan rai fel yr un tragwyddol. Yr un oedd yn hanfod yn ddoi hun fel canon ni bore yma. Yr un oedd yn hunan gynhaliol fel bethau. Oedd ddim angen neb arall arno fe. Yn holl alluog, yn holl presennol, yn holl wybodol ac yn y blaen. Hwnnw nawr wedi dod yn fachgen bach. Ac yn ddiddorol iawn, mae'r gair Jehova hefyd yn aml yn cael ei ddefnyddio bod e'n un pwysleisio'r ffaith mae fe yw'r un sydd yn creuwr ac yn gynhaliwr popeth. Fe yw'r un hefyd sy'n dod i gyfamod y bobl. Mae'n closio'r bobl o'i wirfodd o'i gariad fel clywson ni yn gynharach. Felly mae'r gair Jehova yna yn y pennill cyntaf yn taro'r nodyn o ryfeddod i ddechrau bod yr un sydd yn hunan gynhaliol. Dim angen neb arall wedi dod o'i gariad at bobl wael y llawd fel betai. Mae'r ail bennill wedyn yn pwysleisio eto ryfeddod y ffaith pwy yw'r person yma, y brenin nef yma a'r freichiau Mair, ac eto yn dal ar ddaiar ar nef, a mae hwnna'n thema sy'n mynd trwy'r penillion i gyd. Mae pennill nesaf wedyn eto yn sôn am yr un sydd ar arffed Mair, had y wraig, a mae hwnna'n mynd â ni nôl at yr addewid sydd reit ar ddechrau Genesis. Pan mae addag Efa yn cwympo, mae Duw yn camu mewn ac yn dweud, wy'n addo nawr fydd yna rhywun yn dod, had y wraig, fydd yn trechu Satan a trechu'r drwg, yn sigo pen y wraig ar y groes felly. Eto, y baban bach yma sy'n dal ar byd. Y pennill nesaf wedyn, i chi'n cofio Crist
bobl i ardal ei hunan yn Galilea yn dweud, pwy yw hwn? Meddyn, onid hwn yw mab y sair? A dyna sydd gyda ni fan hyn. Mab y sair, mab Joseph, yn ôl y cnawd fel betai, yn ôl yr awgrym gŵr mair, felly ynddo fe, nid i dad corfforol wrth gwrs, ond mab y sair, eto yn dal ar nef ar ddeiar fel sair, y sair mawr ei hunan wedi creu y byd, ac yn wan, yn fach, yn wael, yn dlawd, ac eto yn cyfoethogi pawb. Hwna'n atgoffa ni yn diwe o ail Corinthiad sy'n sôn am Christ nawr ac yn gyfoethog wedi dod yn dlawd mwyn yn cyfoethogi ni. Ac yna'r pennill ôl na wedyn yn sôn am heb le i roi ben i lawr. Eto, Christ ei hunan yn dweud yn Matthew, dysgen i ddim lle i roi fy mhen i lawr. Ac eto, yn wir Jehova mawr, y Duw mawr ei hunan felly. Dirgelwch yw. Wrth gwrs, mae'r gair dirgelwch yn y Beibl, ddim yn sôn am rhywbeth sy'n gyddiedig, ond rhywbeth sydd wedi cael ei ddatguddio i ni. A dyma sydd gyda ni, dyn adeg nadolig, wrth gwrs, datguddio y ryfeddod yma. Pwy yw hwn? Mae mor fawr, i ni ddim yn gallu treithi glod. Ar hwn sydd, ar hwn fydd, ar hwn oedd, ar ei oed. Ac eto, adlais fyna dyn ni o beth gawn ni yn Hebreaid ac yn datguddiad Christ, Iesu Grist, yr un heddiw, ddoi ac yn dragywydd. Ac mae'r côr nefol a'r deiarol yn datguddiad yn canu mawl i'r hwn sydd, yr hwn fydd, yr hwn oedd, erioed, yr un tragwyddol. Wel, dyna'r penillion wedi dethol, fel chi'n gweld, maen nhw'n 4 llinell, yr un fel y Vicar Pritchard. O fe fynodd y person yma fi, wel, pa dôn dylen ni gannu'r emyn y garol yma arno fe. Ac o'n i wedi bod yn edrych yn ddiweddar ar emyn cyfieithu'r Cymraeg y Duw mawr y ryfeddodau maith. A mae'r emyn yma, wrth gwrs, yn pwysleisio ryfeddod. Hynny mae'n dechrau o ryfedd yw gweld Duw yn dyn a dyn y Duw. Awdur greiddiol yr emyn Duw mawr y ryfeddodau maith, Great God of Wonders, oedd dyn enw Samuel Davies. Oedd yn byw yn Delaware. A fe aned un blwyddyn yn union a Edward Parry, 1723. O dras Gymreig. Oedd ei dad yn dod o ardal Dolgellau, i fam yn dod o ardal Brydwilym. Ond nhw'n symud i America a Samuel Davies yn cael ei eni yn Delaware. Ac yn dod yn ôl Dr Martin Lloyd Jones, y pregethwr mwyaf fi yn America erioed. Ond Samuel Davies, fel ni'n dweud, wedi llunio'r emyn yma Great God of Wonders. Ac ni'n canu hynny fel arfer ar y dôn Rhyd y Groes. Ac o'n i'n meddwl i'n hunan, wel, o ailadrodd y cwplad agoriadol ar ddiwedd pob pennill, gallwn ni gannu'r emyn yma ar Rhyd y Groes. Fydde yn addas iawn, Samuel Davies a Edward Parry mewn rhyw ffordd ni'n gilydd yn dod at ei gilydd ym mlwyddyn i 3 chanmlwyddiant. Felly dyna ni'n mynd i gannu nawr gyda'n gilydd ar y dôn Rhyd y Groes. O'n i wedi meddwl yn wreiddiol, falle mae dyma fydde'r world premiere i'r fersiwn yma ar y garol. Ond, fel gyfeirius ar y dechrau, ni'n cynnal sesiynau dros Zoom yn trafod emynau ar nos Iau, a fe anfonus i'r emyn yma allan at bobl, fel yw oedd o anrheg nadolig iddyn nhw wrth ddod i ddiwedd y sesiynau cyn nadolig. Ac mae rai o'r bobl sydd yn dod ar nos Iau yn dod o Rwynhendi, o Tabernacl arall, Tabernacl Rwynhendi. A fe ganwyd yr emyn yma felly yn Tabernacl Rwynhendi nos Sul diwetha. Nawr, fi'n cymryd bod Evan George yna, ac felly ar ddiwedd yr oedfa, fydde e'n gofyn iddo fe roi marciau i ni, gymharu yn canu chi heno a canu Tabernacl Rwynhendi wrthos diwetha. Wel, dyna ni, ganwn ni felly o ryfedd yw gweld Duw yn dyn a dyn yn Dduw. Well,
hen garol fyna sydd yn newydd, fi'n siŵr i mwyafrif ohono ni. Ni'n mynd i ganu Carol newydd sbon nesa. Fi'n mynd i ofyn i Steve i esbonio chydig bach mwy os wneud i Steve. Reit, hanes y dôn yma mewn gwirionedd yw mi oedd Fflir yn cael gwersi piano gyda bachanoreiddiol o Rydaman, Richard Vaughan. Rwy'n credu bod yna rhyw gysylltiad gyda Bethany Rydaman gyda fe. Ac pan oedd Fflir yn gadael wedi bod yn cael gwersi piano gyda fe sydd i'n 7 mlwydd oed, a Fflir wedi gwneud gadael fel petai i mynd i brifysgol, mi nath e peth hyfryd i Fflir, mi nath e rhoi iddi hi Emyr James, oedd wedi galw'n Fflir. Oedd wedi cyfansoddi a roi ei Fflir fel anreg. Ac oedd yn peth hyfryd iawn i ni fel teulu gweld e'n neud hynny. Ac oedd ei droi o'n i Fflir mewn ffram, a iawn oedd Fflir yn cadw fe, ac braf iawn. A wedyn ni, jyst cyn Nadolig, gafodd Fflir neges wrtho fe. Oedd e wedi dod i'w benne, byddai'r dôn yma yn gwneud carol braf. Ac nath e gysylltu â Fflir, felly dwi'n meddwl os fi'n mynd i defnyddio'r dôn yma. Ac digwydd sôn bod yn wylo am rhywun i wneud y geiriau, a wedyn ni gofyn ei Fflir, beth ti'n hoffi wneud? A Fflir yn wir, wedi mi wnaf. Ac felly fi'n credu, o fewn diwrnod, mi gafodd e'r geiriau o ddi wrth Fflir. Chydig yn gynt na bydde rofion i gallu wneud y geiriau, mae'n siŵr gen i. A ty beth, o'n i ddim yn gwybod hyn, ond wedyn ni'n sydyn iawn, o'n i'n clywed bod y garol yma mynd i gael ei perfformio ar Pnawn Da, ar S4C. Ac y wir, Pnawn Di Mawrth diwetha, mi gafodd ei World Premier fel petai, a gafodd ei ganu ar y rhaglen. Ac felly ni heno yn mynd i cael World Premier genilleidfaol am o'n i, y ganu fe fel cynulleidfa. So dwi'n meddwl y syniad yw bod fi'n wario trwy'r pennill gynta, rhybydd i chi, mae yna 2 key change yno fe. So mae Richard Vaughan yn hoffi wneud key changes. Felly, daliwch gyda ni, ond na i trio wario trwy fe gynta. Mae'r dôn yn digon syml, dwi ddim yn anodd iawn i bigo lan. Ond diolch wrth gwrs i Fflir am y geiriau arbennig.
Diolch Steve, a diolch I ti Fflir. Tybed os mewn 300 mlynedd bydd rhyw oedfa rhywle ac rhywun yn rhoi hanes Fflir yn sgwennu hwnna, ond diolch I ti. Na'n werthfawr iawn. So rwy'n arall eisiau dewis Carol. Sori, dylsyn ni wedi dosbarthu rhain cyn yr oedfa, ond os chi ddim yn gwybod y rif, peidiwch poeni, chi jyst eisiau gweiddi allan y linell gyntaf, mae hwnna'n iawn. Wrth gwrs, Liz. Wrth gwrs. Rwy'n arall. Rwy'n di dewis rhywbeth, neu eisiau rannu rhywbeth â ni? Wel, yn gwawrio. Fe seconded, so. Rhif 66, wel yn gwawrio. Reswm al? Mae'n dda iawn ydy. Mae'n dda iawn. Wel yn gwawrio, ddydd hi'n gofio. Gen i'r seilo gorau swydd. Wel e ddynion mwy na moddion yn dod â'r rhoddion iddo'n rhwydd. Ac ymlaen, o'n i sefyll I ganu. Hen, wel, a phleser. Hen a ddewid, Eden odiaeth. Dad di cyfeirio at yr addewid yna yn Eden, yr addewid o had y raig. Hen addewid Eden odiaeth, heddiw'n berffaith, ddaeth I ben. Wele, drefniad dwyfol gariad, o flaen ein llyged, heb un llen. A'r bennill olaf allan yn arbennig. Hallelujah! Hallelujah! Aeth i'r lladdfa yn ein lle. Hallelujah! Hallelujah! Dyw sy'n fodlon ynddo fi. Sain Hosanna I fab Dafydd, Iesu beinydd fyddon ben. Am ei heiddiant sy'n ogoniant, bydded moliant mwy.
Amen. Diolch Al, dewis da. Mam yn mynd i ddod ymlaen i rannu rhywbeth dyn ni nawr. Wy'n gweld mae technoleg yn gret pan mae'n gweithio. Oedd y sgrifen melyn na i fod ar gefndir D, felly chi ddim yn gallu gweld lot yn fe, ond dim ots am hynny. Mae lot o sôn am World Premiers wedi bod. Wel, wy'n ofni bod y cwrdd paned y sgwrs bod y mercher wedi cael World Premier a gerdd yma yn barod, felly dyma'r ail berfformiad. Yn y gwasanaethau ar nos Sul, a niw cyn cyfnod y Nadolig, mae Emyr wedi bod yn mynd yn ei trwy hanes Joseph. Wy'n cofio yn nos Sul oedd Emyr yn sôn am Joseph a'i freuddwydio ac yn dweud wrth ei frodyr am ei freuddwyd am ei ysguben nhw yn plygu o flaen i ysgub e. A fi drywydd o fi, os oedd ei frodyr yn penlinio ac yn plygu glin o flaen Joseph, oedd gymaint yn fwy, y dylen ni plygu glin o flaen Duw. A mynd gytre, cerdded gytre lan trwy pentre, a ni oedd jyst y geiriau plyg dylun yn rhedeg trwy mhen ni. A fe ddyliais i wedyn am y math o ddelwedd, fel chi'n gallu gweld ar y sgrin, a ni pan chi'n dychmygu llun o'r stabel, llun yn y tifdi, chi'n gweld y bugeiliad fel arfer yn penlinio, plygu glin wrth y preseb, a felly o fyna wedyn mae'r gerdd wedi tyfu. So Carol y Gwahoddiad. Dewch fugeiliaid, dewch o'r mynydd, plygwch lun, Syllwch ar y baban newydd anwyd heddiw yn y chybydd,
plygwch lun. Dewch o'r dwyrain chytherdoethion, plygwch lun, plygwch lun. Rhowch i'r bachgen eich anrhegion, fe gewch ganddo fil fendithion, plygwch lun. Dewch blan bychen, dewch i wrando, plygwch lun, plygwch lun. Dewch yn gylch wrth draed yr athro, gwersi ffydd a gras sydd ganddo, plygwch lun. Gyda'r milwyr, dewch i'r lladdfa, plygwch lun, plygwch lun. Gwelwch aberth pen Calfaria, gwir fab Duw sy'n marw yma, plygwch lun. Gyda'r gwragedd, dewch i'r beddrod, plygwch lun, plygwch lun. Gwelwch trwy y gwyll, ryfeddod, cododd Crist, gorchfygodd bechod, plygwch lun. Dewch at Iesu am fyddaiant, plygwch lun, plygwch lun. Dof a ddolaf a rhoi moliant, i'r Mesaia mewn gogoniant, plygaf lun. Sa'n bod ydy'r dechnoleg yn gweithio, mae anfonus i'r geiriau wedyn ymlaen at Aled Myrddin a gofyn a diddordeb dy fe mewn gosod y geiriau a'r gerdd. Dyw'r mesur ddim yn fesur rheolaidd, felly ys dim dôn addas o'n i'n gallu meddwl amdani beth bynnag. A ddoi diwethaf yma, nath e anfon rhywbeth, felly dyma yw'r World Premier, ni'n credu, o'r gan, os yw'r dechnoleg yn gweithio. A diolch yn fawr i Aled yn ei absenoldeb felly am y gymwynas. Wel, trienni, ond na fe, methu cael popeth i ni. Methu cael popeth. Diolch, mam. Os rwy'n eisiau dewis Carol arall i ni te? Chwedeg dau. Jyst yn mwynhau bod yn mynd o'r pleser sy'n fuan iawn yn mynd i'r groes. Swmyn dymled fawr a dalodd ac ei groeso ddiliad ni. Yn oleini dyfodiad Cris y bydd wedi wneud. Dwi wrth y modd ar bennig ola. Dyma gyfaith heidda i garu a'i glofori yn fwy nag i prynu yn bywyd, talu yn dyled, a'n granhau a'i waed ei hun. A'n mater ni felly, wel, brodyr, dewch, llawed hewch. A fel oedd Chris yn gweud, diolchwch iddo, byth na ddewch. Na ni sefyll i ganu te.
Os ga i rannu rhywbeth gyda chi, hwn yn world premiere fyd, llai weid yna bob wythnos gallai, pob neges sy'n gen i, bore Sul, llai weid, world premiere. Gwych, ond na fi eisiau troi'n sylw ni am just ychydig o funudau at ddarlleniad yn leak penod 1. Wrth gwrs, adeg yn Nadolig, ni'n dathlu genedigaeth babi, special, unigryw, yr arglwydd Iesu Grist. Ond yn hanes y Nadolig, y stori'r Nadolig, mae yna fabi arall. Babi weithiau ni'n anghofio amdano fe. Babi nath gael ei eni chydig cyn Iesu, sef Ioan Fydyddiwr. Fi eisiau darllen ychydig o'r hanes yna. Mae yn leak penod 1. Na i ddechrau'n adnod 5. Ni'n darllen hyn. Yn nyddiau Herod, brenin Jwdea, yr oedd offeiriad o adran Abea o'r enw Sacharias, a chanddo wraig o blith merched Aaron a'i henw hi oedd Elizabeth. Roedd yn dau yn gyfiawn gerbron Duw, yn ymddwyn yn ddifau yn ôl holl orchmynion ac ordeiniadau'r arglwydd. Nid oedd ganddynt blant, oherwydd roedd Elizabeth yn ddiffrwyth, ac roedd y dau wedi cyrraedd oedran mawr. Ond pan oedd Sacharias a'i adran, yn ei tro, yn gweinyddu fel offeiriaid gerbron Duw, yn ôl arferiad y swydd, daeth i'w ran fynd i mewn i gysygr yr arglwydd ac offrymu'r arogyldarth. Ac ar awr yr offrymu, roedd holl dyrfa'r bobl y tu allan yn gweddio. A dyma angel yr arglwydd yn ymddangos iddo, yn sefyll ar yr ochr dde i allor yr arogyldarth. A phan welodd Sacharias ef fe'i cythryblwyd, a daeth ofn arno. Ond dywedodd yr angel wrtho, paid ag ofni, Sacharias, oherwydd y mae dy ddeisyfiad wedi ei wrando. Bydd dy wraig Elizabeth yn esgor ar fab i ti, a gelwi ef Ioan. Fe gei lawenydd a gorfoledd, a bydd llawer yn llawenychu o achos ei enedigaeth ef. Oherwydd mawr fydd ef gerbron yr arglwydd, ac nid i fwy na diod gadar byth. Llenwyr ef ar ysbryd glân, ie, yng nghroth ei fan. Ac fedri lawer o bobl Israel yn ôl at yr arglwydd ei Duw. Bydd yn cerdded o flaen yr arglwydd yn ysbryd a nerth Elias i droi calonnau rhieni at ei plant, ac i droi'r anifydd i feddylfryd y cyfiawn, mwyn darparu i'r arglwydd bobl wedi ei paratoi. Mae'r sefyllfa ar ddechrau yr stori fan hyn yn un trist, yn un anobeithiol mewn gwirionedd. Mae dych chi y gŵr yma Sacharias, ei wraig Elizabeth, maen nhw wedi bod yn dyheu am blentyn, a dyn nhw erioed wedi cael, a nawr maen nhw yn hen. Ac eto, mae yna rhywbeth disgwylgar yma hefyd yn does. Mae dych chi yr par yma sydd yn ceisio'r arglwydd. Maen nhw'n trystio nhw neu'n chwilio am yr arglwydd i gamu i fewn i'r sefyllfa. A chymod be, fi'n siŵr bod lot ohono ni heno, os nag i ni ddim yn siŵr o fod yn union yr un sefyllfa nhw, chi'n gallu cydymdeimlo. Falle bod y flwyddyn yma ddim di mynd fel o'ch chi'n disgwyl, a falle bod bywyd ar hyn o bryd ddim beth o'ch chi di gobeithio, a mae yna dristwch, a mae yna boen, a mae yna ddryswch, ac chi'n chwilio. Be ni fod i wneud yn yr amgylchiadau hynny? Wel, mae'n drawiadol yn dydy. Wrth i Dduw fan hyn camu fewn, wrth iddo fe ddod ac anfon ei angel gyda'r addewid yma y bydden y blentyn yn dod, Ioan, yr un oedd yn mynd i baratoi'r ffordd ar gyfer y Meseia, yr arglwydd Iesu Grist. Beth
Be sy'n mynd mlaen? Be mae'r bobl yn gwneud? Wel, be maen nhw'n gwneud yw gweddio. Ni'n clywed yn adnod 9 bod Zacharias yn offrymu arogyldarth yn y deml. Ac arogyldarth, yr incens yma, yn symbol o weddi yn codi lan i'r nefoedd. A ni'n clywed yn adnod 10, roedd yr holl dyrfa tu allan yn gweddio. Ac yna, wrth i'r angel siarad gyda Zacharias yn adnod 13, mae'n dweud, mae dy ddeisyfiad wedi ei wrando. Jyst mewn cwpl o adnodau, arogyldarth, gweddi, deisyfiad, ceisio Duw. Ceisio Duw. Wrth i stori y Nadolig ddechrau mewn ffordd, mae'n ysbel i fynd, ond mae'r stori'n dechrau fan hyn, mae Duw yn camu fewn, yn dechrau pennod newydd, mae e'n paratoi'r ffordd i anfon y gwaredwr, mae'n dod i achub ei bobl, a beth sydd yn mynd mlaen yn y cefndir? Gweddi. Gweddi. A fi sy'n annog ni fel eglwys i fod yn gweddio, i fod yn ceisio'r arglwydd. Beth bynnag yw'n sefyllfa, beth bynnag yw'r problemau, beth bynnag i ni'n gwynebu, ceisio'r arglwydd. Ond fi eisiau annog chi hefyd, os ych chi yn ymweld â ni wrth ein bodd bod chi wedi dod yma, a falle bod chi ddim eto'n credu'r pethau hyn. Falle bod chi'n gwybod yn glir, na fi ddim yn Gristion, fi ddim yn nabod Duw, fi ddim yn credu ac yn dilyn yr arglwydd Iesu Grist, ac falle bod yna bob math o bethau yn eich bywyd chi sy'n achosi chi i gwestiynu ac i amau. Ond gael annog chi i weddio. Gweddiwch. Gofynnwch i Dduw. O Dduw, ni'n gallu bod mor onest â hyn. O Dduw, os wyt ti yna, siarad â fi. O Dduw, os wyt ti yn wir, ac os yw'r pethau hyn yn wir, os yw'r neges y Nadolig yn wir, dangos ei fi. Helpa fi gredu. Mae'r arglwydd yn gwrando, a mae'r arglwydd yn ateb gweddiau y rai sydd yn ei geisio fe. Diolch byth, diolch iddo. Wel, mae'r amser yn mynd ymlaen, fi'n ymwybodol, mae'n noson Nadolig, mae pobl eisiau mynd nôl i lapio anrhegion. Os rhywun eisiau dewis cadw, dyma'ch cyfle ola, os ddim na i ddewis i ni gloi. Os rhywun eisiau dewis i ni orffen. John. Un da iawn arall, John, ie. Ie, na, geiriau gwych, diolch. Ie, ar gyfer heddiw'r bore, llawn a ddiwydion, proffwydoliaethau'r Hen Testament, ond eto'n mynd â ni wedyn i'r groes a'r gwahoddiad yna am hyn bechadu'r brysia, fel yr wyd. Gwych, nawn ni sefyll a chanu da'n gilydd.
Diolch i chi am ddod, diolch i bawb sydd wedi cyfrannu. Peidiwch rithro i ffwrdd, os nag os rhaid i chi, a cofiwch bore fori oedfa fan hyn am 10, byddai'n dda i gael eich cwmni chi unwaith eto. A mae weddion yn ei gyflwyno yn hunan i ddiw. Arglwydd ni'n diolch i ti am yr hyn ni wedi i glywed a wedi allu canu gyda'n gilydd heno. Ac arglwydd ni'n gofyn ei di'n helpu ni nawr. Helpa ni i dygeisio di. A bod yn ddisgwylgar. Helpa ni fod a meddyliau a chalonau agored. Arglwydd, i ni eisiau clywed gen i ti. Arglwydd, hawn wneud i felly siarad ag dangos dy hun i ni, os gweli di fod yn dda. Dad, bydd gyda ni nawr, helpa ni, efo'r cwbl sydd angen i ni wneud heno. Ni'n gweddio ni di rhoi cwsg da ac arglwydd i fori y bydde di yn rhoi'r cyfle i ni unwaith eto i dyfoli di. Bydd gyda ni. Arglwydd ni'n gwybod falle i rai bydd y Nadolig yma'n anodd ac fod yna pethau anodd yn dod i'n rhan ni. A wneud i felly bod yn agos, os gweli di fod yn dda. A mynd bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen.